Ka ureueng inong nyang gèt mesti suami menemani istri ke mana pun istri hendak pergi. Jak beungoh lakoe, keu lakoe, oh, that jan keuneuk nyan buet, deungoe keunoe lakoe. Tanyoe ureueng agam lheueh meunikah wajéb dua boh nafkah, nafkah zahir, nafkah batin. Nafkah lahé eungkôt, capi, sira, bawang, saka, jeurah, haleuba, tèh, meukatok. Bina beulanja rumoh tangga, ureueng inong prèh rumoh, lakoe jak bloe. Ka beu-o neubloe keudroe, ka na meupeubloe, jak peumeusigoe ngon peurumoh, puwoe rumoh. Nyoe lakoe nyang gèt. Uroe nyoe tumpu seureuba ureueng inong, nyoe peue kon? Ci seuôt ureueng inong gampông nyoe. I gampông nyoe jak bloe capli bawang sira ureueng inong peue ureueng agam. Jak cok ié galon ureueng inong peue ureueng agam. Jak intat inyak sikula ureueng inong peue ureueng agam. Jak antri tabông LPG ureueng inong peue ureueng agam. Ka, jak cok sikula aneuk ureueng inong peue ureueng agam. Mandum buet ureueng i, ma ureueng agam peucit buet mita-mita aneuk. Neudeungoe ureueng agam lakèe meu'ah, neucèp-cèp haba lôn nyang kon. Maka keunapa uroe nyoe ureueng agam hilang beureukat rezeki? Mita péng uroe malam, pakon péng han sép keunoe keudeh, ada hati yang tersakiti. Siapa? Hati istri. Maka ureueng agam peumulia dua droe ureueng inong reuneuh mulia. Nyang peurtama neupeumulia mak neuh nyang peulahé droeneuh, nyang keudua neupeumulia peurumoh neuh nyang peulahé aneuk. Insya Allah rezeki neujok lé Allah. Ka, dua maksud. Nyang peurtama sedekah jariah. Nyang keudua tapuwoe akhirat ilmu. Nyang keudua tapuwoe akhirat ilmu. Nyang keudua tapuwoe akhirat ilmu bermanfaat. Ilmu manfaat. Ibnu Athaillah menggambarkan dalam kitab Tanwir, "Innama muradu bihi ilmun nafi' alladzi tuqarinuhul khasyah wa taktafinuhul makhafah." Ilmu nyang bermanfaat, ileumèe nyang tamita, seumaken na ileumèe, seumaken ya keu Allah, seumaken na ileumèe, seumaken taat keu Allah. Hana pat laén iduek ileumèe nyan, nyang na bak dayah, balè beuet, majlis taklim dan pesantren-pesantren. Maka malam nyoe, tanyoe mandum peugah cinta Rasul, mandum peugah sayang Rasul, buktikan Rasulullah dengan menjaga agama yang Rasulullah kubah, yakni agama, Umi na jak beuet, Mi? Hai, na jak beuet? Pat? Nah, ka nampak dah. Beuet. Uroe Jumat, ramé ureueng jak beuet. Peunoh-peunoh balè, Mi, eh? U luwa balè, lam balè sop. Hana peunteng jak beuet sabab gohlom maté. Hana peunteng jak beuet sabab gohlom lôb lam kubu. Dubna hebat jak beuet, deungoe lôn peugah. Ngon tabeuet udeb agama, ngon tabeuet geutueng ibadah lé Allah, ngon tabeuet na beukai uroe akhi, ngon tabeuet udeb agama. Lôn tanyong uroe nyoe, uroe nyoe, Islam maken maju atau maken mundur? Mundur. "Sayati ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun, wala minal Qur'an illa rismun." Akan trok masa keu umat lôn, kheun Nabi, Islam tinggal nama, Al-Qur'an tinggal bentuk. Peue makna? Tanyoe mandum ber-KTP Islam, tapi akhlak tanyoe, sikap tanyoe, bahasa tanyoe, pakaian tanyoe tidak mencerminkan Islam. Ka teujadi peue gohlom? Bajèe tasôk meukaleuh, ya agam luweue puntông, ya inong pakèk luweue li, luweue legging, beukah teuôt, jilbab meuka meusawak-sawak, Islam tinggal nama. Nyang keudua, Al-Qur'an tinggal bentuk. Bandum rumoh ka nyoe na Qur'an malam nyoe rumoh. Nah, na mandum rumoh jeuet baca Qur'an. Meuseu lôn dong lôn ngon Nabi muda meulayeue, lôn teh Qur'an, nyang jeuet baca jeuet woe, nyang han jeuet baca tinggai inoe, soe le tinggai ngon woe. Bèk tapeugah tateh mandum, meu'ot baroesa nyang teh-teh nyan. Teh caleg, teh bupati, teh gubernur, hana le geuh, padum droe sagai. Situ. Neu lam puasa bèk sulet lôn. Lheueh taraweh poh 10, iteungoh 11 lagak ureueng beuet. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, 'allamal Qur'an. Lheueh taraweh. Ci deungoe poh 4 sawoe. 'Allamal Qur'an. Lheueh taraweh. Ci deungoe poh 4 sawoe. 'Allamal Qur'an. Lheueh taraweh. Ci deungoe poh 4 sawoe. Poh keudè kupi. Afala Hana boleh. Wah, kilut. Tahu, tahu, beudôh, beudôh, beudôh. Nyang na puasa ka jeuet beudôh. Beudôh, beudôh. Beudôh, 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 beudôh. Lagèe pugoe bui deungon. Ya bukan. Sering ka fa ad-dinu biyadil fata, agama bak jaroe aneuk, i gampông Bunga Meulasah seuji, nyoe bukan. Nyang azan lagi ureueng tuha apa nama? Agama bak jaroe aneuk muda, dak ureueng azan lagi baroe seuji. Di meuseujid jalan, i meulasah jalan, deungoe ureueng azan, tapike, peue almarhum geubeudôh lagèe azan. Lagèe thok-thok mi batok lé lagèe. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Lagèe bak suboh kan jaga deungon dalam. As-salatu khairum minan naum. Kemana anak muda? Coba anak muda menjadi muadzin, masya Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jadi imam tarawih anak muda hana terasa 23 rakaat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Sampai waladdallin. Ilikot amin. Pakon makmum raya su amin, imum raya su. Itanyoe imum-imum keunubah Soeharto jameun. Saf lurus dan rapat. Allahu Akbar. Amin murid nyan laju. Waladdallin. Ilikot. Amin. Meunyo meunan lôn tanyong, na sayang keu agama? Na sayang keu Rasulullah? Na cinta keu Rasulullah? Cinta keu Nabi bukan sekadar maulid, tapi termasuk bentuk cinta Rasul, menjaga agama yang Rasulullah titipkan. Nabi ka wafeuet, Islam neukeubah bak sahabat, sahabat wafeuet, Islam bak tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, hingga malam nyoe Islam na ikeue mata geutanyoe lewat perjuangan ulama nyang na bak akhir zaman. Cinta Rasul, cintailah agama yang Rasulullah perjuangkan. Han udeb Islam nyoe meunyo kon deungon beuet. Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul is. Ngon beuet Islam bangkit, ngon hana beuet bodoh menenggelamkan Islam. Meunyo meunan, sayang keu agama, jak beuet, jak beuet, jak beuet. Nan deungoe. Pakat lakoe-lakoe jak beuet, ureueng agam jak beuet. Bèk peutheun droe lam bangai. Tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk. Nyang na deuh desya perampok, nyang na deuh desya pembunuh, nyang na deuh desya, nyang na deuh desya ubat hana sadar droe tan beuet desya. Na gét deuh deungoe ubé nyan tu. Oh, jak beuet. Jak beuet. Rayeuk that pahala jak beuet. Hudhur majlis ilmi afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Umi, umi seumayang sunat 1000 rakaat. Meutraweh 20 payah lum-lum soe imum. Tapi deungon neuék beuet, peu kheueh neubeuet bak Abi Muda, bak Alek, bak Abon, meuseue neuék beuet, sijeuem mantong, walau hana ba kitab, walau hana teumanyong, walau hana tuléh keusimpulan, walau teungeut. Gurée seumeubeuet, jamaah seumeuplah. Di gurée, "Bismillahirrahmanirrahim, babut taharah, bermula ini itu bab meusuci." Ireuneuh, ubena kayée habéh neuplah. Pajan jaga seulaweuet. Sallallahu wasallama. Teukeujot ureueng inong cukeh bahô ngon, "Ya Allah, kau Allah." Nyan ureueng teubleuet ngon ureueng teungeut saban pahala. Gaya beuet mak nan deungoe. Nyang keudua, pahala jak beuet lagée neukunjong 1000 droe jeunazah. Ék neujak takziah 1000 droe ureueng meuninggai. Di kamoe agam simalam lhée pat meudoa pép-pép. Ipa geuchik lagée tan malam laén, lhée pat simalam jak. Peue lom 1000 droe. Nyang keulhèe, neujak ék beuet sijeuem lagèe neukunjong 1000 droe ureueng sakét, jeuet beu ék beuet jeuet, nak santeut pahala ngon pahala ék beuet mita ureueng sakét 1000 droe. Ék neumita. Teukeudi ék neumita, ék neujak. Teukeudi ék neujak, ék neuba seudeukah. Paleng ubeuet sidroe-droe 20 ribèe, 1000 droe 20 ju. Ék beuet majlis taklim na payah ba seudeukah 20 juta. Abéh tiga meunyoe na geuwoe céléng, 2 ribèe. Meuhan di langganan 1 ribèe. Ladôm na cit ka meuthon jak beuet seudeukah meu-1 ribèe tan. Macam-macam sakét manusia di akhé zaman tu. Ka ilèe, nyang keujeuet nyang pertama syarat baca rukun qauli, beudeuh deungoe keudroe. Nyang keudua, syarat baca rukun qauli, bèk gadôh tasydid, bèk meutuka huruf. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Engkau kami sembah, kepada Engkau kami minta tolong. Hilang tasydid, berubah makna. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hana tasydid. Nyang keudua, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na tasydid. Kita ndak ada ilmu tentang tajwid. Hana tatu'oh peubeda. Teuh na tasydid, teuh hana, salat mardudah. Betul tak? Jadi, yang kedua, ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Teuh jalan, sad, ra, ta. Akhirnya tabalek sad jeuet keu sin. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami keupiting yang lurus. Gohlom na umpung bieng tupat. Nyoe ban seumayang, ék geutueng seumayang lé Allah. Ék geutueng seumayang lé Allah. Padahai janji Allah, "Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Bit keubit salat mencegah perbuatan keji dan, tapi pakon nyang seumayang akai meutamah brok laju-laju? Jawaban, salat dak diterima Allah. Kenapa? Dak punya ilmu tentang salat. Ka nyan lam seumayang, atat u luwa, sigohlom seumayang, jak u mon tueng ie seumayang. Salah saboh rukon uduk membasuh muka. Meunyoe muka hana abéh bulut, na sah rhah muka? Nyang geukheun muka kalon keunoe, nyoe ureueng dayah kampông. Nyang geukheun muka dari phôi timoh ôk sampai bak keueng. Nyoe ôk nyang normal timoh, na nyang model bak teungoh phôi timoh. Reukheueh that ôk. Kampông. Lakèe meu'ah lapa-lapa mulai. Nyoe muka, apabila hana bulut, han sah rhah muka, sidroe ureueng inong jak intat linto peureulak. Watèe leuho seumayang di Masjid Besar Peureulak, watèe nak tueng seumayang, meutingat geutreuk, "Ya Allah, tuwoe lôn balek." Budak na ingat geutreuk, "Ya Allah, tuwoe lôn balek." Budak na ingat geutreuk, "Ya Allah, tuwoe lôn balek." Budak na ingat geutreuk, "Ya Allah, tuwoe lôn balek." Budak na bulut, hana bulut bibi, han sah rhah muka, na bibir masuk lam zahir wajah. Hana sah rhah muka, han sah seumayang, han sah seumayang, hana sah seumayang. Hék di tangah, pahala tan kana seumayang hana sah. Na rugoe peutan. Rugoe na peunteng jak beuet. Tah lom seumayang rumoh lakèe meu'ah duek tahiyat awai jak beuet. Tah aneuk tah nyang plueng. Oh, aneuk inong na pimpôi, na pimpôi, masalah na pimpôi. Hana pimpôi, bajèe gleh, badan gleh, aman sentosa. Ikat bak rueng na huköm meunyoe aneuk inong. Inoe nyang ék aneuk agam, walau hana pimpôi, bateue salat. Kenapa? Masih ada najis di ujung kemaluan mereka. Kenapa? Karena belum dipotong ujung-ujung bus mereka itu. Karena lam kitab fikih lam I'anah, kalau ndak salah, wa wajabal khitanu ala rajulin aw imra'atin, wajib khitan keu ureueng inong ngon ureueng agam. Geupeugah inan peue ilat geuyue khitan keu ureueng agam, nak gadôh najih bak ujong keumaluan, nak sah seumayang. Peue ilat peukhitan ureueng inong dua. Yang pertama, untuk menambah aura kecantikan bak wajah. Yang kedua, untuk menurunkan amper birahi syahwat. Birahi syahwat. Inoe kana peraturan. Na lôn deungoe peugah haba lé dokto peue Jakarta ureueng inong si, itu, itu, nyan. Peue keu nyan? Ha, enggak boleh perempuan dikhitan. Itu sakit nanti perih kalau, ha. Ilong mak lambet dah yang Salim. Ilong cupo nyoe peureté teukhitan-khitan jameun. Na meuri sakét, neuh hana geupeugah. Maka, ureueng inong dum geulheueh meukhitan anak, ilat khitan ureueng inong untuk tamah aura cantik dan untuk peutreun amper birahi syahwat. Dum na geusunat, dum noe juah-juah ureueng inong. Meunyoe tan geusunat, bak jalan geuteugom agam. Wow. Nyang keujeuet hati-hati, nyoe program gob itamong bacut-bacut, bacut-bacut untuk menghancurkan Islam. Nan deungoe muana. Oh, meunyoe bak khitan na langsung. Bukan lé ureueng syiek lôn nyang berbahagia ka, meunyoe hana ileumèe ibadah geutolak oleh Allah. Ngon tabeuet agama, ngon tabeuet geutueng ibadah, ngon tabeuet na pahala tapuwoe u akhi. Beuet lhèe boh ileumèe. Ileumèe tauhid taklok keu Allah, ileumèe fiqah taklok sah ibadah, ileumèe tasawuf nak bèk gadôh pahala ibadah. Tamphé pageue. Tauhid pahala ibadah. Tamphé pageue. Sidam baqa mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu bi nafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah. Aneuk miet mai, hana mada ya babayan. Makiban cit implementasikan sifat tauhid lam kehidupan. Ya, deungoe beugèt, bèk lambông. Nyoe tauhid. Bèk mandum sifeuet lhèe boh neupeugah mantong, samak, basar, ilmu. Nyan neuba lhèe boh sifeuet nyan lam udép, seulamat droeneuh. Allah Maha Mendengar, samak, ilmu Maha Mengetahui, basar Maha Melihat. Lihat Allah tak terhijab oleh apapun. Meunyoe meunan keuneuk cu ata gob, Allah melihat. Keuneuk upat gob, Allah melihat. Keuneuk khianati gob, Allah melihat. Lam até brôk intan até gob, Allah mengetahui isi hati kita. Keuneuk upat gob, keuneuk kheun keu gob meunoe, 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 meunoe. Allah Maha Mendengar. Meunyoe meunan hana pantas tamaksiet keu Allah, pakon Allah geukalon, Allah geudeungoe, Allah geuteupeue. Meunyoe meunan silahkan maksiet keu Allah, neumita tempat-tempat nyang hana deuh udép. Na deungoe? Nyang na tauhid hana sombong. Lam udép. Na deungoe? Nyang na tauhid hana sombong. Na geubri harta hana sombong, kaya hana kaya tanyoe. Yang kaya itu siapa? Allah. Kenapa Allah kaya? Karena bak Allah hana iduek gasien. Man tanyoe na goe kaya, nyoe kaya tanyoe dua boh seubab. Yang pertama kaya tanyoe karena ka iwèh gasien jak kaya, adakala kaya tanyoe dang-dang preh gasien. Watèe Allah neuk peugasien sigoe sab, rumoh beu raya putung beureutoh sikeujap. Hati-hati, kita itu bukan orang kaya, itu Allah. Ya, meunyoe meunan tauhid. Yang Allah kita lemah, man tiga nungku. Tiga tanyoe karena ka iwèh leumo. Adakala tiga tanyoe dang-dang trok leumo. Allah cipta hidup. Nam. Yang kedua, meurunoe ileumèe fiqah lagèe leumbah tanyoe. Yang keulhèe, meurunoe ileumèe tasawuf nak gèt akai. Ya. Tan guna amai meunyoe tan tasawuf, akai khèh ngon akai khoh bèk na. Meunyoe tan tasawuf, akai khèh ngon akai khoh pinah lam dada. Seumayang datem, puasa datem, até jeubrok. Gob jak ngon lakoe, tanyong pèp-pèp. Teucék hai lakoe barô. I gob na lakoe, i reuneuh lakoe tuha ka. Gob bloe keulokah, tanyong sijuek barô, i puwoe keulokah gohlom, i cilok cok sijuek meukhèt-khèt. Gob bloe moto, tanyong ék darah. Ék darah. Até teubrok. Mak, meunyoe tanyoe brok até, susah udép. Droeneuh contoh, meuseu droeneuh beungèh keu Kak Ni meuseu. Tiep na neukalon sagai Kak Ni, nyan peue nyang Kak Ni peubuet sakét neuh. Trok Kak Ni, ka trok jén jéh lom. Susah teuh. Kak Ni jak keudroe tanyoe beureugen Kak Ni, éh keudroe tanyoe beureugen Kak Ni, bloe moto tanyoe sakét, pakon até teubrok. Maka perbaiki kalbumu dengan belajar ilmu tasawuf, beuet beumeuri teuh ujub, ria, takabur, tum'ah pinah lam até. Bèk nyoe hakikat tasawuf. Kon tasawuf jak tikui-tikui bajèe beukah kon. Tasawuf bèk na lé peunyakét até, maksiet batén pinah, ini tasawuf. Nan deungoe meuhana? Ai, na peureulèe tasawuf? Na peureulèe tanyoe beutawadhu? Rumoh tangga han akan rumoh tangga meunyoe peurumoh tan tawadhu. I peurumoh saboh ceukang droe, i lakoe saboh ceukang droe, bandua tupang ié. Na saleh ka aneuk na mi? Hai, ya ék lé kosang. Buta wie uneum lé bunoe ka pakon. Wah, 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 wah. Ék mantong, minyak ék dah baca doa. Minyak ék, nyoe ék udah tetek dah. Meuri ju kana ureueng lucu bacut. Peue lucu paléng musibah. Ilôn hai teuh teuh. Nampak mana? Ah, bukai lé. Sebenarnya nyang keunyoe gurée meutuwah, dakwah di akhir zaman, tujuan pendakwah hadir ke kampung-kampung yak bi bu. Han teuôt bu nyan meuhana kuah ngon keurupuk. Payah boh kuah, boh keurupuk, tujuan nak teuôt bu. Ha, man meunyo tan kuah tan keurupuk, u ureueng. Ha, u ureueng nyan. Ha, ya, ka bri glah bacut. Kadang-kadang kuah. Teuma tapeugah cit bak pendakwah bék le that kuah sampai tan bu. Eh, deungoe na? Siap woe poh 2? Angkat tinggai ron, kok woe lôn. Bukai lé, biôh teuk mana trép lé. Jamaah yang dimuliakan Allah, ureueng syik lôn yang berbahagia, wa basat. Keulhèe doa anak saleh. Sabé tameudoa. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Tuhan kamoe, neubi kamoe aneuk nyang saleh, aneuk teuleubeh dalam agama. Tameudoa aneuk beusaleh, hai tem saleh aneuk nyan hai mak meutuwah, meunyoe kon lam cetak nyang saleh. Tameudoa beusaleh rayeuk bak cetak nyang salah, teutap hai tem saleh. Taneuk peugöt kueh boh lu, boh manok, mentega, tupông, saka nyan bahan, lheueh takaphôk, tapasoe lam cetak boh lu, peutamong lam open, teumasak geukheun kueh boh lu. Jinoe bahan-bahan boh lu, cetak-cetak bhôi, teumasak boh lu peubhôi. Pakon jeuet keu bhôi salah hawa aneuk beusaleh pakon hai tem saleh, roh meukeubah bak cetak nyang salah. Meunyoe pengen aneuk saleh, yak jok aneuk bak didikan agama, yak jok aneuk bak dayah. Nan deungoe mi. Nyoe bala nyang paleng rayeuk uroe nyoe kon tsunami dan kon beureutoh gampông droe bala rayeuk kon. Inoe beureutoh rumoh bak kamoe, dho rumoh, nyang keubuet rumoh nyan hana jipakè. Ilôn kalon persis sama. Inoe beureutoh rumoh, ujong-ujong rumoh jipakè. Ideh rumoh gesa teuma dho ngon leuhop, hana jiwoe cit. Ôt na leuhop santeut kosen, kosen jendela. Lheueh takueh, tinggai tanoh batu ulèe, dub nan tanoh bidi jaya. Ya, nyoe ureueng syik lôn meutuwah berbahagia. Maka oleh karena demikian, kon nyan bala paleng rayeuk, musibah paling besar hari ini adalah dangkal akidah, rusak moral-moral anak kita. Apa yang Abi Muda sampaikan barusan. Gadôh rumoh, tapeugöt laén. Gadôh Honda, tamita péng, tabloe laén. Nyang lakoe-lakoe, gadôh peurumoh, kawén laén. Nyang inong-inong, gadôh lakoe, meunyoe mantong lagak hi, mita laén. Gadôh akhlak aneuk pat tamita. Ya, nyang keujeuet uroe nyoe ureueng leubeh susah icu Honda lé gob ngon icu akhlak aneuk. Leubeh susah icu HP lé gob ngon icu akhlak aneuk lé HP. Nyoe ureueng syik lôn meunyoe meunan, beda that aneuk miet uroe nyoe ngon aneuk miet jameun. Lôn mak aneuk miet jameun. He, jadi jameun yoh ubit-ubit lôn mak, lôn pura-pura piep rukok glah sa SMP, nyan deuh pageusyik lôn reugam rukok, yo lôn pageusyik, takot geupeugah bak yah lôn. Aneuk miet jinoe bak pageusyik lakèe rukok. Pageusyik teurukok bak. Di pageusyik manyak-manyak meurukok tampang tu. Ya trek likot, wah, trek. Pageusyik bèk kriet ha, tibak lakèe. Péng gampông dum hon bah. Ihoi bukoh. Tanyoe woe sikula jameun ngai tangieng geuklemak lé yah nyan teuna ureueng tuha ka lakèe meu'ah. Göt mak. Pak nek meu'ah beuh, abua mak inong ngon Honda. Ikeue ureueng tuha ikocok keu Honda. Nyoe bukan. Na akhlak. Na akhlak. Pakon aneuk ureueng nyoe hana akhlak? Jawaban mereka jauh dari didikan agama. Han mustahil ipoh guru di rumoh sikula. Han mustahil ikoh ban Honda guru di rumoh sikula. Guru-guru uroe nyoe ka menyerah. Pakon ada undang-undang ipat di bateuh. Undang-undang hanjeuet lé deuek-deuek aneuk miet, hanjeuet lé poh-poh aneuk miet. Tanpa sadar, undang-undang tersebut ingin menghancurkan generasi Islam. Nyang kon jipakè, nyang duek-duek yue tenda nyoe. Nyoe peuté geutrom-trom teungku jameun. Eh, bata-bata, pua, geupeuduek, leumpeuet, pha tu. Ima jameun, teuwoe aneuk ureueng rumoh geupeugah geuseupôt teungku geutakat lé ma deungoe teuk. Ma inoe, heh, teungku paléh. Hana trép ka bak polsek. Edan teungku muda na pun poh-poh muda na macam. Tapi nak polsek tu. Ya, nyoe peraturan kanun-kanun tanpa sadar menghancurkan generasi. Meunyoe meunan malam nyoe na ide bak lôn. Coba kita hari ini mesti bangkit untuk menyelamatkan generasi kita. Tanyoe tuha-tuha nyoe akan tawoe bak Allah. Uroe nyoe mantong na ureuëng jamaah i meulasah dua boh saf. Teukeudi maté ureuëng dua boh saf nyan meusigoe maté uroe nyoe, singoh soe seumayang? Uroe nyoe na ureuëng beuet uroe Jumat ya inong-inong meu-30 droe, meusigoe maté ban 30 droe. Jumat ukeue soe jak beuet, item jak aneuëk tanyoe? Han. Meunyoe meunan malam nyoe tapeugét saboh kanun, ureuëng gampông aneuëk miet bri jak beuet. Ho ka Pak Keuchik, Teungku Imum, tuha peuet, peurangkat-peurangkat duek sigoe, pike keu agama. Bék nyang na carông rapat BUMG ho dua. Ho dua. Ho dua. SMP, SMA, hareuem malam wét-wét wajéb na bak dayah. Poh 6 seupôt ijak u dayah, hana lom na bilék, poh 10 iwoe, wajéb u rumoh. Apabila meurumpok bak keudè kupi, bak wifi, aneuëk beurangkapoe aneuëk, pi aneuëk beurangkapoe aneuëk, pi aneuëk beurangkapoe aneuëk, sijih göt, yah sijih han beungéh keu yah sijih geutegur aneuëk geuh nyan, yah sijih han beungéh keu yah sijih geutegur aneuëk geuh nyan. Uroe nyoe, gata-gata kah aneuëk kèe, urusan kah poh-poh aneuëk kèe, tak ibu. Maka aneuëk meuhantu bloe. Nyoe hi göt nyang reutak-reutak nyoe. Ci eu ya SMP SMA pat. Eh, pak bak jalan lén bela-bela Honda keudroe. Eh, pak ihu parang keudroe. Nyang ihu parang keudroe pane awak? Nyang api-api parang bak jalan pane awak? Awak meureudu. Itée Aceh Utara Teungku, begal. Kenapa mereka gagal orang tua mendidik mereka? Lalée mak ngon yah mita péng uroe malam. Yah teubiet malam, woe beungoh, teubiet beungoh, woe malam. Aneuëk terbiarkan tanpa didikan agama. Akhirnya rusak moral mereka. Ma ngon yah paké cré-bré korban aneuëk. Mak peutheun heuet droe, yah peutheun heuet droe, aneuëk anco akhlak. Soe peureulée aneuëk? Jiseuôt, soe peureulée? Ma ngon yah peureulée. Peugöt di ma ngon yah. Peureulée di ma ngon yah. Ya, na sayang neuh keu awak nyoe cupo. Eh, na sayang neuh. Indul haki bang gleh-gleh i muka, meuhi ju ureuëng i. Nyan mi hana yak beuh hana hi ureuëng lé, hi hantu. Gaul, men. Nan teupeue arti gaul, gurée ci woe lam kamus gaulon peuarti hantu. Neu nyang gaul ka hi hantu. Oh, oke, ku kuda. Inong tipék tanyoe. Padam nama. Nyoe malam nyoe ci pike sama-sama ya. Ya, tanyoe tokoh-tokoh bungkah. Taeu aneuk-aneuk tanyoe duek bak keudè wifi. Pak Geuchik nonton awaknyan main game. Teungku Imum nonton awaknyan main game. Semua kita menonton mereka main game tanpa sadar. Kita hari ini sedang menonton kehancuran terhadap generasi kita. Tolong selamatkan mereka. Peugöt peraturan nyoe pat dayah ka na. Nyoe dubnoe geubi lé Allah Taala, mari kita bangkit kembali dengan semangat. Peugöt kanun aneuk miet bri jak beuet. Nyoe haba lôn bèk that neupatéh, tapi neuwoe beuet teuk neupudeb ileumèe klèt-klèt. Siran éh neublit, neupleut, neublit, neupeut, neupleut, neublit. Neublit, neublit, neupet, neupet, neubleut, neubleut, neupet. Neukheun ladén, ata sigam meureudu peugah nyan na beutôi. Meunyoe aneuk miet nyoe hana jak beuet, kiban keu akhlak. Ah, ci pike-pike dah. Maka jak jok beuet aneuk nyoe dayah ka na, kok muda gurèe mantong. 44 umu. 44 ka geupeucaya lam agama carông ka jeuet pimpinan dayah. Nah, itu nyoe 24 jameun meu-ikeue uroe ujan mata-mata dah baca. Nyang beureukat geubi lé Allah, lôn simak tutur kata beliau meunyoe umu muda tapi bahasa tuha neubi lé Allah. Coba nyoe keuseumpatan mak meutuah, hana tui cok gob teungoh meukawen ngon lôn, hana kupeugah. Adoh, dah pané ukhti rumoh cèk saboh, abi ka. Lôn abi langsa, abi ayah lôn kok galak, abi langsa, abi ayah lôn kok galak. Hana payah jalan minyak, gak duek inoe, ha, geuduek lé, beutôi geublueng. Ganteng hana abi muda mamèh. Ganteng hana mamèh, ganteng that lôn mamèh. Leubeh bahaya mamèh ganteng ujong-ujong gadôh mamèh di gadôh. Nyang keujeuet ureueng syik lôn nyang beureugat nyoe neutueng, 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 neuikat bèk lheueh. Lôn ulang lagèe, neutueng, neutueng, neuikat bèk lheueh. Cara jih neubantu. Nak jok beuet aneuk, ho tokoh-tokoh peugah kanun beuyak beuet aneuk miet. Manfaat putra yang pertama, manfaat putra yang pertama dayah akan maju, kedua generasi akan berakhlak. Meunyoe hana tem peugah peraturan nyan generasi akhlak gadôh, dayah lam gampông teutap la hayyun wala mautun, hai tem udép, hai tem maté. Nyan seuretak nyoe, tak SMA dia boleh. Ya malam ka keudeh warong, keudeh u Lhokseumawe. Ya inong-inong cong keunoe, cong keudeh kafe nyoe rek jih. Ha, na lé buet. Kalau dalam gampông, abéh tiga aneuk miet jak beuet, gertak-gertak nyan ya inong nyang rat-rat jak beuet lé, kuliah bacut ka hana jak beuet lé. Ha, ka jeuet mak peugöt kanun lampôh, beu item beuet. Nyoe lôn mohon bak tokoh-tokoh gampông. Neupeugöt. Neutanyong malam nyoe bak até, "Ya Allah, lôn ka na jabatan gampông 2 thon, 3 thon, 4 thon, 5 thon teupô. Gaji lôn cok bak péng gampông, lôn gaji 2 juta, 3 juta, 1 juta. Ya Allah, ya Allah." Tanyong bak até nyan. Ya, na deungoe peue hana? Hai, na deungoe peue hana? Nyang keujeuet mak pengen aneuk beusaleh, jak jok aneuk bak didikan nyang agam. Oh, ka rayeuk inong, jak intat u dayah. Jak intat u Cot Ru, intat agam beujeuet keu teungku agam, ya inong beujeuet keu teungku, han jeuet keu teungku inong, jeuet keu inong teung. Na hawa meulintèe teungku. Tirong tu hawa, laén teungab geupluek. Cuba nyang geuteungku ngon ija krông péng tan. Hai, teungku beda ngon peugawée negeri. Peugawée negeri watée buleuen meudum gaji. Kamoe teungku watée buleuen gaji hana meudum, tapi dum. Dua ulang lagée. Peugawée negeri watée buleuen meudum gaji. Kamoe teungku watée buleuen gaji hana meudum, peutreun boh tok-tok tapi dum. Ureueng-ureueng hana gaji kamoe. Ina kira mak-mak geubri Allah. Takaffalallah birizqi li talibil ilmi. Allah tanggong rezeki keu ureueng jabeut tinggai, rezeki keu ureueng jabeut tinggai, ureueng-ureueng brok akai kheun. Pui kheun teungku wak pajoh boh seudeukah. Memang rezeki teungku bak seudeukah. Ni kalau sakét até kok, peutuju Honda ka lhèe amplop. Samadiyah ka lhèe amplop. Cicak namiet ka lhèe amplop. Ureueng nyoe teungoh masak ureueng beungèh keu teungku, neueu media macam komen keu teungku. Beureutoh komen keu teungku. Sebab tema-tema kon teungku teumanoe. Ya, hati-hati maka lôn mohon ureueng droeneuh bungkah. Bèk neukheun-kheun keu gurèe. Bèk neukheun keu gurèe. Nyak jok aneuk bak dayah, na deungoe peue hana? Pajan peureulèe aneuk bak dayah nyan, na peugah. Di saat tuboh ka teubaring lam ruang tamu, nafah ka ék-ék treun. Aneuk hana bak dayah nyang pinta tanyoe gob. Aneuk hana bak dayah nyang seumanoe tanyoe gob. Tapi aneuk na i Cot Ru, aneuk na i Paya Pasi, nafah ka abéh, aneuk iwoe bak geulinyueng iduek. Mak, la ilaha illallah. Pintat mak. Tiga, dua go, lhèe go, peuet go, blak sunyok aki mak. Aneuk iteupeue mak meuhadap Allah. Aneuk ya inong i seumanoe tuboh mak, aneuk seumanoe keu rayeuk manfaat. I seumanoe lé gob iteupeue aéb tuboh mak tanyoe. I seumanoe lé gob imat beuntuk-beuntuk tuboh mak tanyoe lé gob, tapi aneuk seumanoe aéb teudaga. Nyang meuninggai ayah aneuk agam seumanoe, iuet tuboh ayah lé aneuk, igusok, igusok deungon peurasaan kasih sayang. Ikheun lé aneuk, "Ya Allah, tuboh nyoe nyang mita péng uroe malam keu lôn, ya Allah, geujok lôn beuet, ya Allah, tak pernah mengenal lelah. Lagèe nyoe krot kulét nyoe itot lé uroe lam laôt, Po teu Allah, neumita péng keu lôn, geujok lôn dayah, ya Allah, lelah tuboh nyoe." Igusok bacut-bacut lé aneuk, iplè ié, "Ya Allah, lagèe nyoe gleh ié nyoe, ya Allah, meunoe keuh gleh tuboh yah lôn bak noda dosa." Iboh sabon, ya Allah, sabon nyoe ipinah kumun-kumun, ya Allah. Beugadôh kumun dosa bak tuboh yah lôn. Ibalot ngon ija kafan, ya Allah. Putéh gleh ija kafan nyoe, beumeunoe putéh gleh tuboh yah lôn, ya Allah. Iba lé aneuk bak teumpat seumayang, anak itu jadi imam. Hana sibok nyang mita keu imum, ho imum manyét, ho imum. Soe seumanoe yah lôn, hana sibok lé, anak kita mampu. Lheueh seumayang lé aneuk, idang ipidato, ilakèe meu'ah keu ureueng chik, ibeuet jeunazah ayah lé aneuk, iba ramé-ramé bak kubu, itreun aneuk, itueng jeunazah ureueng chik lam kubu, ipeutreun bacut-bacut, ie mata menetes, melepaskan kepergian orang tuanya itu selama-lamanya. Irhon tanoh bacut-bacut, ie mata brek brok, brek brok, brek brok, iduek i ateueh kubu dipeuteulikin. Malam Jumat, mak meutuwah, dikirém doa lé aneuk. "Umi, tanyoe lam kubu mak malam pertama, sigohlom neujak Mungkar Nangkir, nyang pertama jak malaikat Rumman. Kubuet malaikat ruman lam kubu geuyue tuléh amal keubaikan dan amal keuburukan. Na tahudeb 60 thon, hudeb 50 thon, teunyata paleng le keuburukan dibandeng deungon keubaikan. Inan keuh mak taklik tamoe ba-e lam kubu, abéh ie mata putéh rhot ie mata darah, peue takheun, "Ya Allah, neupuwoe lôn u donya, ya Allah, sithon mantong, ya Allah, ban sithon lôn na ibadah, ban sithon lôn na jamaah, ban sithon lôn nyang mita iéleumé, ya Allah." Pajan meuyum donya nyoe keu ibadah, watée taéh lam kubu. Uroe nyoe tanyoe beu-o jak beuet, beu-o seumayang, beu-o Jumat. Teudeungoe azan taplueng bak azan. Salah saboh akibat ureuëng plueng bak azan. Hana galak keu azan sama deungon ujong-ujong hana galak seumayang. Watée hana galak seumayang, ancaman azab nyang cukup luar biasa. Lôn ulang, ancaman azab, ancaman azab. Azab Allah malapetaka geujok. Hati-hati keu meudoa. Pajan ingin woe u donya na ibadah, watée ka lam kubu, andai kata malam nyoe geubuka hijab lé Allah, tapeugah haba ngon keuluwarga nyang ka teuéh-éh lam kubu, peue kheun neuk, mak ingin neuk woe keunan na ibadah neuk, na ibadah neuk, ka ibadah neuk, geupeuingat tanyoe neuk tuah. Maka ureuëng syiek lôn nyang berbahagia, itu malam pertama. Malam keulhée lam kubu peubuet teungku, lam idong, lam babah, lam mata geupinyueng, iteubiet nanoh ngon darah. Malam keupeuet keulimong, lam kubul dubur, iteubiet nanoh, darah, ulat dan sebagainya. Malam keutujôh, puak, beureutoh jasad meupak-pak. Asoe-asoe, usus-usus, jantong beureutoh meutipék-tipék bak binéh kubu. Malam keu-44 lam kubu, kubu jeuet keu laôt darah, binéh kubu iteubiet tamong apui. Malam nyan kheueh roh tanyoe meurumpok ngon Allah. Ya Allah, kubu lôn ka jeuet keu laôt darah, ya Allah. Ya Allah, kubu lôn ka jeuet keu laôt darah, lôn ka buhuk, ya Allah, ka buhuk lôn lam laôt darah, ya Allah. Apui teubiet tamong lam kubu lôn, lôn donya hana jak beuet, ya Allah. Lôn donya hana meuseudeukah, ya Allah. Lôn donya kikir, ya Allah, tapi saboh teuk harapan lôn, ya Allah. Na lôn keubah aneuëk i donya, ya Allah. Neupeuidhin keu lôn, lôn woe u rumoh, lôn jak lakée doá bak aneuëk lôn keubah i donya. Ulama peugah, malam Jumat roh iwoe u rumoh. Pajan iwoe u rumoh? Lheueh azan Maghrib. Teudong roh droeneuh mak, roh droeneuh ayah, lheueh azan Maghrib ikeue rumoh, peue neukheun? Aneuëk, aneuëk, mak ngon ayah i luwa neuëk. Takirém neuëk doá keu mak, ta-eu neuëk kubu mak neuëk ka jeuet keu laôt darah neuëk. Teuta-eu aneuëk mak meutuwa. Na ibeuet jameun i Cot Krueng, na ibeuet i Kuta Krueng, na ibeuet i Mudi dan sebagainya. Tawoe Jumat. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Abéh baca Yasin Samadiyah tahlil, ya Allah. Neupeujeuet pahala Yasin Samadiyah tahlil lôn, ya Allah. Keuseunuboh roh tuboh mak lôn, yah lôn, bak apui neuraka droen, ya Allah. Neupeujeuet kubu ureuëng syiek lôn peungeuh bagaikan bulan purnama. Mi, roh tanyoe i luwa rumoh, tadeungoe aneuëk meunan meudoá, seunang puhan. Seunang puhan, tapi seubalek, tapi seubalek, tapi seubalek demikian. Tapi seubalek demikian, aneuëk nyang takeubah uroe nyoe, bék laan di Samadiyah, bék laan di tahlil, bék laan di baca Yasin, di seumayang Maghrib han item. Sedih tidak? Sedih tidak? Peue takheun bak aneuëk lam pintoe rumoh, aneuëk? Pakon neuëk han tuwoe keu mak neuëk? Sikureueng buleuen neuëk gata mak kandong neuëk, mak peulahé gata tarohan nyawöng neuëk. Han lahé gata normal, mak plah pruet mak nak seulamat gata neuëk. Beugitu trok uroe hana mak duek rumoh, rata jareng gob mak keureuja jak bhôi pukat gob neuëk. Mak jak u laôt tarek pukat, mak peugleh bot gob, mak peugleh eungkot gob, mak mita péng neuëk deumi nak na susu gata neuëk. Mak mita péng uroe malam banteng tulang, tinggai ibadah mak neuëk, tinggai seumayang neuëk, tinggai puasa, kumita péng kupeusikula kah neuëk. Hai kajak ngon tapak kubloe honda, kupeugöt rumoh mangat kaduek, kubloe honda mangat kajak neuëk. Tapi pakon neuëk tuwoe keu mak uroe nyoe neuëk? Dosa lôn neuëk gara-gara kah kuhagam malam demi keu kah neuëk. Tapi sikrek doá tuwoe keu lôn neuëk, inan baru neukheun mak, "Ya Allah, aneuëk lôn kon jeumbatan keu syurga, tapi aneuëk lôn jeumbatan keu neuraka." Nyang keujeuet meunoe neukheun lé Abi Muda, anak itu ketentuan baik ndak baik kita untuk akhirat. Gét tajaga jeumbatan keu syurga, hana gét tajaga jeumbatan keu neuraka. Umi, di ujong dakwah lôn, Lôn nak tanyong sikrek malam nyoe. Ôt malam nyoe u likot nyang ka neumeuudeb. Peue ayah mandum. Na aneuk nyang ka kuliah, na aneuk nyang ka lheueh meukawen. Óh neuéh-éh malam ngon lakoe na peureunah tanyong, "Ayah, tanyoe aneuk peuet boh geubri lé Allah, ban peuet ka abéh glah-glah ngon tanyoe. Ék mungken ayah peuet boh aneuk nyan tutoe tanyoe tamong syeuruga atawa tutoe tamong neuraka?" Tolong jaweueb jujur, seulama udeb na neupeugah-peugah bah nyan ngon lakoe? Atawa bék nyan, "Ayah, si abang ka kuliah, na beutôi baca Quran ka jih? Nyan seumayang ka seumayang, na ituri qauli, fi'li, qalbi. Sifeuet 20 bagi 4 bagi 2 na muphom jih? Na itu'oh aneuk tanyoe Ahlussunnah wal Jamaah?" Berapa persen ada orang tua yang pikirnya sampai keunan? Tak ada. Nyang na deuh lam ulée teuh, teungoh beungoh pi baju. Pai keureuja, padum gaji, óh tapareksa, lam utak tanyoe eumpeuen takue. Nyoe PR keudroe meunan, walaupun gasa. Dum na aneuk tanyoe ka remaja nyoe, dum na aneuk tanyoe nyang muda-muda, padum persen na ureuëng syik di bungkah nyoe nyang geuklik uroe malam aneuk lôn han jeuet ibeuet, nyang geuklik uroe malam aneuk lôn hana seumayang, nyang geuklik uroe malam paki aneuk lôn jahé, ya Allah, berapa persen? Tidak ada. Karena merasa itu tidak penting. Kapan penting? Setelah kita masuk ke alam kubur. Kuburan gerbang pertama menuju alam kekal akhirat. Dum na treb lam kubu, Teungku, sampai kiamat donya. Meunyoe gohlom kiamat, sabe-sabe lam kubu. Kubu lam kubu ramah-ramah tanoh. Kubu tempat paling sempit. Kubu tempat seorang diri. Kubu tempat paling gelap. Leubeh seupôt bak teungoh malam jula, leubeh seupôt daripada lam pruet eungkôt, leubeh seupôt daripada lam até laôt. Kubu. Maka ureuëng syik lôn, sadarilah dan insafilah. Bala bak taka, bala demi bala nyang geujok lé Allah. Lagée neupeugah keudroe lé Allah lam Quran, "Wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahluha dhalimun." Tidak Kami hancurkan suatu negara, kata Allah. Han geujok banjir keunan, han geujok longsor keunan, han geujok angén puténg beuliung, han geupeuék ie laôt, illa wa ahluha dhalimun, kecuali mereka zalim kepada Allah, dosa. Kata Saidina Ali, "Ma nazalal bala illa bidzambin, wa ma rufi'al bala illa bi taubatin." Han treun bala meunyoe kon kana unsur dosa. Han geuangkat bala nyoe lé Allah meunyoe kon bi taubatin, dengan taubat kepada Allah. Introspeksi diri, ndak perlu menyalahkan siapa pun. Dah dosa dan nyoe. Oh, lôn survei uroe nyoe mak meutuwah. Ureuëng nyang meujamaah. Ureuëng syik tanyoe jameun hana geuseumayang, tapi malée geuh watée hana geuseumayang. Bak keudè kupi geupeueng u likot keudè geumeuthom, ikalon lé goh na seumayang. Hana geujak Jumat malée geuh. Uroe nyoe tanyoe malée geuh. Uroe nyoe tanyoe Malée geuh. Uroe nyoe tanyoe tawai meuseujid, igat nyan guai laôt meupok-pok ngon tanyoe bak jalan biasa mantong. Nyoe musibah nyoe. Nyang keujeuet, watée masa Khalifah Saidina Umar, dikala na musibah watée masa khalifah gobnyan, nyan geujak rata rumoh. Ngon peudeueng geutanyoe, na ka seumayang? Na ka seumayang? Na ka seumayang? Uroe nyoe meuseue, i bungkah nyoe na KK 150. Teubeuna saboh KK sidroe mantong tan seumayang, 150 droe ureuëng tan seumayang. Paki kheueh ban saboh rumoh tan seumayang. Keujeuet peringatan Isra dan Mi'raj, lôn koh lam tujuan laju. Inti Isra Mi'raj cok seumayang limong boh watée. Isra Mi'raj, bulan Rajab, bulan penuh duka. Bulan yang menyedihkan bagi pribadi Rasul. Ada dua orang yang dia cintai, neucok pulang lé Allah. Yang pertama, istrinya Sayyidah Khadijah. Yang kedua, Abu Thalib. Maka Nabi gundah gelisah. Allah geupeuseunang Nabi, angkat Nabi berjumpa dengan Allah. Tanyoe ureuëng nyang teuka hadapi gundah gelisah, teuka hadapi bencana, yakin kalah, ada hikmah yang paling besar yang Allah berikan. Nabi neujak cok seumayang limong boh watée. Nyoe lheueh peringatan Isra, nyoe ubé nyang deuh nyoe ju lé mantong, bék lé keubah seumayang. Nyang deuh-deuh nyoe ka na aneuk i rumoh. Nyang deuh-deuh nyoe ka na aneuk keumuen, ka na meulintée pugoe yue seumayang. Salah saboh bala geubri lé Allah keu ureuëng tan seumayang. Nyang peurtama, hilang beureukat pada umur. Makna gadôh beureukat umu, umu nyang na hana manfaat keu akhirat. Ka 40 thon taudeb bak meuseujid tan tom deuh. Jak beuet dan hilang beureukat, umu abéh lagée abéh éh lam uroe. Umu beureukat beuabéh éh lagée abéh éh lam glah. Éh abéh, ié leupie lam glah. Nyang keudua, geubri bala keu ureuëng tan seumayang, hilang beureukat reuseuki. Péng na, na sép tan. Gali lubang, tutup lubang, minta duit lubang, minta duit tutup utang. Ya, tutup utang. Ya, hilangnya berkah rezeki. Adakala kan hana berkat, péng cit tan buet, hilang lapangan kerja. Banjir di Pidie Jaya, gagal padé kali nyoe. Puluhan hektar dhoe blang ngon tanoh geupinah berkah rezeki, hana pat lé seumula. Bala nyang Allah berikan. Nyang na lampôh na jagong peunoh kayèe-kayèe, nyang na neuheun beureutoh ateueng-ateueng, hilang berkat rezeki geubri lé Allah. Kenapa kita ndak sadar? "Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum wa ya'fu an katsir." Setiap musibah yang Allah berikan, nyoe keuh hasil usaha-usaha manusia, tapi Allah geupeuampon. Batèe lam gunong icok, kayèe ikoh geupeuduek batèe lam gunong untuk theun tanoh bèk longsor. Geupula kayèe lé Allah begitu ngon ôn kayèe ék itheun ié. Gara-gara kayèe ka ikoh oleh orang-orang yang rakus akan harta, yang rakus akan kekayaan. Akhirnya geupeutheun ié lé Allah, hana pat meutheun. Kayèe meugulong tapéh lom peutra, trok banjir batèe. Lagèe meugulong kayèe rusa, meunan batèe meuron-ron, meuron-ron, naudzubillah. Maka tubu ilallah taubatan nasuha. Kita semua punya dosa. Teungku Syukrullah pun dak luput daripada dosa. Taubat kepada Allah. Rhot ie mata bak Allah, dub na desya tanyoe. Antara laén keubah beuet dosa paléng rayeuk. Alèh nyan lam gampông bèk na lé riba. Uroe nyoe rata gampông itamong péng simpan pinjam rentenir dan bank keliling. Cok 1 juta, bayeue 1 juta 2, cok 1 juta, bayeue 1 juta 3. Nyoe mulai malam nyoe di gampông nyoe bèk na lé, hana kuat tanyong meulayeue na neucok ngon hana. Keubah péng nyan bayeue babeh tôp piôh, tobat, ka neucok cok kaya na cit. Hati-hati, ipeungeut lé nyoe udeb, kareuna rayeuk that heuet hana deuh lé nyan desya. Pakon ureuëng beuhe geumeulonte, pakon ureuëng beuhe mukat sabé, pakon beuhe korupsi, peue hana yö keu desya? Hana. Toh peugah Nabi, "Tafakkuru fid dunya hijabun anil akhirah." Memikirkan dunia neutôb pandangan u akhirat lé Allah Taala. Nyang peunteng lôn beuna péng rumoh mewah walaupun mukat sabé. Hana deuh lé mukat sabé nyan hareuem. Heuet rumoh mewah, moto mewah. Ya inong-inong, lôn ék udeb gasien lé ma ngon yah gasien. Inoe lôn ék kubahagia mak ngon yah. Moto beuna, bajèe meuhai, tah meuhai, ujong-ujong meulonte. Hana deuh lé lonte nyan hareuem. Ini kejadian kamoe dua. Maka malam sadarilah, insafilah. Meunyoe dub noe musibah geubri lé Allah, hai tem sadar. Pajan sadar syedara meutuwah? 2004 tanggai 26 Desember, Allah ka lheueh geupeuék ie laôt u Aceh. Ie laôt geupeuék, hai tem sadar, geupeutreun ie gunong. Meunyoe lheueh geupeutreun ie gunong nyoe hai tem sadar, paki keuh meunyoe geupeutreun sigoe peutreun ie laôt geupeuék, ie gunong geupeutreun. Ha, nyoe kon keupiôh droeneuh. Nyoe ngon kon peuhèk tanyong Tanoh Abée, ya. Almarhum Abu Syik Tanoh Abée pernah mengatakan, saboh saat di Aceh akan iék ie beuna. Menurut geutafsir lé ureuëng nyoe, ie beuna nyan nyang keuh tsunami 2004. Geutamah lom lé Abu Syik Tanoh Abée. Meunyoe lheueh iék ie beuna nyan hai tem sadar, akan geubi banjir nyang paleng raya, sehingga ngop Geurutée, ngop Seulawah. Peue nyoe ngon kon, wallahu a'lam. Maka, 10 jaroe ateueh ulée mak tuwah. Neukalon keudroe dub na hebat teuntara. Hana teubayang teubeureutoh rumoh. Hana teubayang teurumoh beureutoh phèk phok, phèk phok. Maka ayah lôn, dekatkan diri kepada Allah. Hamba yang baik bukan hamba yang tak berdosa. Hamba yang baik bukan hamba, makhluk yang baik bukan makhluk yang tak berdosa, bukan manusia yang tak berdosa, tapi yang mau taubat daripada dosa. Manusia yang baik, Manusia yang sadar akan dosanya, Allah Maha Pengampun. Orang baik punya masa lalu, orang jahat punya masa depan. Jameun na sidroe ureuëng ingin nak poh Rasul, na sidroe ureuëng ingin neuk bantai Rasul, tapi akhirnya beliau terbaring di samping kuburnya Nabi. Siapakah beliau? Sayyidina Umar bin Khattab. Maka malam nyoe lôn mohon, lôn cok keusimpulan bak Isra Mi'raj, hana cerita lé panjang lebar. Nabi neubeudôh di Makkah Al-Mukarramah menuju Masjidil Aqsa, Mukarramah menuju Masjidil Aqsa, Palestina. Nabi neukalon beberapa kejadian demi kejadian. Di antara Nabi neukalon sidroe ureuëng tuha, tapi pakaian begitu mewah, perhiasan begitu indah. Soe nyang kalon ureuëng inong tuha nyan terpesona dengan indah perhiasannya, dengan mewah pakaiannya. Lupa akan usia perempuan itu. Nabi menanyakan kepada Jibril, "Ya Jibril, apa tamsil itu, Jibril?" Jibril menjawab, "Muhammad, itu tamsil kehidupan umatmu di akhir zaman. Itu tamsil kehidupan umatmu di akhir zaman. Semakin donya tuha, semakin donya toe kiamat, tapi donya semakin menampakkan keindahannya. Umat gata lalée bak nikmati, lalée bak nikmati." Sedang didakwah hari ini oleh empat F. Na peuet boh F nyang lalée tanyoe teuh uroe. Yang pertama, fashion, gaya hidup. Re pemuda hari ini sedang fashion-fashionnya celana pendek. Meunyoe buet ureuëng nyang puntông luweue li geukoh, ureuëng nyang imeukat khusus luweue paneuk ikidée. Nyoe paneuk kon ot-ot sipaleuet di ateueh boh fa. Lôn peugah beuh, salah saboh penyebab homoseksual. Aneuëk agam sering pakai luweue ateueh ot ada urat-urat boh fa jih, óh ieu lé ngon nyang sama jenis timoh syahwat. Nyoe penyebab homo, gara-gara na urat bak boh fa, óh takalon sesama sabe-sabe agam, takalon urat nyan meusyahwat. Sikalon bak kota-kota mulai jumpa na ureuëng mutôh na soe peugah lé. Nyoe gampông bungkah nyoe na ureuëng mutôh na, na soe tham lom hana lé. Maka bahasa lôn sikrek malam nyoe putra. Dikala sebuah kesalahan kita biarkan begitu saja berkembang itu salah, maka satu saat kesalahan itu dianggap sebuah kebenaran. Watée ureuëng nyang hana tham-tham lé ukeue dianggap peuta desya lôn, lôn lu puntông beukai igob ilôn, lôn lu puntông beukai igob meuzina, pakon lôn deuh gob hana deuh. Ini jawaban mereka. Kalon bak TikTok ureuëng. Takomen pakon jilbab, peue nyoe lôn tan jilbab nyang deuh, nyoe lôn tée, lôn tée tan deuh. Akhirnya ada kalimat tersebut. Maka Nabi geupeugah di akhir zaman akan muncul kalimatul haq yudillu alal batil. Kalimat benar tapi salah. Beutôi memang pun nak toe-toe dek lôn jeulaih kalimat beutôi tapi salah. Nyoe nukung dua. Fashion. Ya inong-inong putra fashion nyoe. Teungoh meu pakai selendang. Jilbab selendang nyan model sawak tok wie uneun peukab tam lai inoe ruhueng deuh takue, nyoe inoe sawak keunoe. Nyoe ka meulai ngetren lom lagée gohlom tsunami. Ya inong-inong ka meulai pakai luweue li bajée paih ôk ieng. Nyoe ka meulai. Ha, man meulai lagée nyoe geujok bala hana sadar, wallahu a'lam. Fashion. Gaya. Duek bak keudè kupi beureukoh ureuëng agam tok inoe, inoe agam duek nongkrong sampai jula malam. Beureukoh mubhôi-bhôi asap rukok bak babah ureuëng agam, inoe bak babah ureuëng inong. Fashion. Ka teujadi ka. Nyang keudua, dakwah donya food, makanan. Pat mantong viral makanan, ta-usaha, ta-upaya tajak. Walau gasien meusigoe beutrok teuh bak makanan viral nyan. Nyang keulhèe, fun, tempat nongkrong. Kafe-kafe, rek-rek, tempat-tempat cukup lagak-lagak ipeugah. Sehingga tiap malam muda-mudi nongkrong di rek itu, nongkrong di kafe-kafe itu, menikmati keadaan tempat yang begitu adem, begitu nyaman, diselingi dengan musik-musik yang santai. Duek ina-ina agam bak kafe-kafe, rek-rek sampai poh 2 malam, poh 3 malam. Ka teujadi peue gohlom? Ci jak bak kafe-kafe, peue ilôn seumui rata jih neujak, na putan. Alèh nyan putan. Alèh nyan putan. Alèh nyan putan. Alèh nyan miet ureueng nyoe main game, game FF yang membuat dia gila. Baru sigoe minggu likot, sidroe aneuk miet nyang na di Ulèe Glé Pidie Jaya gampông Poh Roh, icok, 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 icok. Karena game FF nyan game online, jeuet gabong maén ngon ngon. Tajok HP keu aneuk, tanonton nyang keujeuet, nyoe teungku bahaya uroe nyoe. Tanyoe-tanyoe nyang peumangku kekuasaan, apakah kekuasaan di kampung-kampung, kekuasaan di kecamatan, kekuasaan di kabupaten, kita berdiam menonton kehancuran generasi. Kenapa ndak ada undang-undang IT di Aceh? Lôn malam Jumat baroesa i Banda Aceh lôn baca, lôn peugah ata nyan. Na Pangdam, na Kapolda, lôn sampaikan ata nyan. Na Sekda, na asisten lhèe Mualem, lôn sampaikan. Kita ada IT, ke mana undang-undang IT tersebut? Nyang dara-dara meu'en leh bak TikTok, ci kalon TikTok. Lagèe tahudép nanggroe kaphé kaya Aceh nyoe. Ya inong bak TikTok, leh TikTok, maén PK-PK nyang taloh trok bak tingkatan peuet BH bak media. Kenapa kita berdiam? Ke mana pemimpin kita? Ke mana mereka yang punya kekuatan, yang punya kekuasaan? Mereka ada undang-undang permainan IT, bagaimana diam? Silahkan, lihat-lihat silahkan, leh silahkan, tapi jaga norma-normanya. Leubeh gèt ya inong-inong sibèk leh. Perempuan yang baik. Ya. Leubeh gèt ya inong-inong sibèk leh. Perempuan yang baik. Ya. Leubeh gèt ya inong-inong sibèk leh. Perempuan yang baik itu jika berada di hadapan laki-laki. Ini jawaban Nabi ketika ditanya oleh Aisyah, "Ya Rasul, bagaimana perempuan yang baik?" Beliau menjawab, "Perempuan yang baik yang merasa malu jika dipandang laki-laki, merasa risih jika berada di hadapan laki-laki." Tapi negara media mah, ureueng mak sigoe lôn sampai i Medina bak leh TikTok. Geujak Teungku Zakaria, Teungku Zakaria. Teungku Zakaria tanyoe, Teungku Jack. Ya seutôt sampai yue klarifikasi. Kejadian di Aceh tu. Yang hireuen lom kenapa mereka diam? Semua menonton. Tiep malam na batah lom hana lé tu. Hanya demi bunga, demi singa, demi topi. Hilang harga diri, hilang wibawa diri, aurat terbuka, ya agam-agam tan bajèe, kolor tok, kolor-kolor di uluwa, pusat-pusat uluwa, ya inong buka jilbab, koh bajèe, Allah ya Karim. Nyan mak kan dajjal, cuplikan dajjal. Keunan tameudoa sabe. Allahumma inna na'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nari wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnati masihid dajjal. Neujaga lom ya Allah bak fitnah dajjal. Kita hari ini hidup di masa fitnah dajjal. Ibi topi, ibi giu, semua kita lakukan. Barô nyan ibi iman kita hilang. Barô nyan ibi rela kita telanjang. Barô nyan ibi rela kita ombar-ombarkan aurat. Bagaimana kalau muncul dajjal yang sebenarnya? Ijak dajeue ramah hana ureueng ramah jeuet keu meuh-paki roh tameuiman ngon dajeue nyan. Lôn bi sikrek info. Ha, karena kamoe ceukat keu dajeue. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasul, siapa pengikut Dajjal?" Nabi menjawab, "Pengikut Dajjal yang," Nabi menjawab, "Pengikut Dajjal yang," Nabi menjawab, "Pengikut Dajjal yang" Malam beudôh. Buka aurat, ya Allah. Nikmati indah. Cukup indah mita péng rot jih uroe nyoe cukup indah. Hana sadar donya ka rapoh, donya ka tuha. Ipeulagak droe, lagak droe, ipeulagak droe. Kota-kota cukup lagak, kafe-kafe cukup lagak. Oh, jak lah. Lalée ngon lak nyan. Hana sadar donya ka rapoh. Ureueng syik lôn yang dimuliakan Allah, sama kita mesti sadar. Lôn tuan yang menyampaikan juga punya dosa. Mari kita bertaubat kepada Allah. Allah mantong sayang, leubeh-leubeh bungkah nyoe sayang lé Allah. Rumoh beureutoh tapi nyawöng mantong neupeuselamat lé Allah. Mantong geubri keuseumpatan lé Allah untuk bertaubat. Na teubayang turun lé Allah untuk bertaubat. Na teubayang turun beureutoh kiban hi, tapi Allah sayang. Maka ureueng syik lôn, sadarilah. Lôn, sadarilah. Lôn, sadarilah, insafilah. Taubat kepada Allah. Allah Maha Pengampun. Na pengen syurga tanyoe, mak? Na pengen syurga? Ék tateujeuet tamong syurga tanyoe ureuëng meudosa? Ék na malée teuh bak Allah talakée syurga, sedangkan tanyoe ureuëng meudosa, na malée teuh, mak? Ilahi lastu lil firdausi ahlan wala aqwa ala naril jahimi. Fahabli taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil azimi. Ya Tuhan lôn, syurga keu ulôn hana pana patot, dalam nuraka han ék ulôn theun watée neutot. Neudum taubat lôn nyoe nyang nasuha, wahé ya Rabbi, neupeuamphon mandum dosa. Oh ya Ilahi, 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 oh ya Ilahi. Dosa, ya Allah. Tiap saat lôn maksiat keu Droen, ya Allah. Lam syurga lôn han patot. Dosa, ya Allah. Tiap saat lôn maksiat keu Droen, ya Allah. Lam syurga lôn han patot. Dosa, ya Allah. Tiap saat lôn maksiat keu Droen, ya Allah. Lam syurga lôn han patot lôn, ya Allah. Tapi lam neuraka ék lôn adalah dayah dan masjid. Meunyoe meunan bungkah nyoe, dayah nyoe asah. Wahai wali-wali murid, meunyoe pengen aneuëk neubeureukat iéleumé, droeneueh pun neupeumulia gurée aneuëk neuh. Bék neucaci, bék neuhina, karena man aradal barakat fa alaihil khidmat. Nyang pengen keberkahan lam kehidupan, khadamlah gurumu, khadamlah ilmumu, khadamlah ilmumu, khadamlah ilmu. Kemudian, seumayang limong boh watée siuroe simalam bék neukeubah. Salat jalur mi'raj kita kepada Allah. Salat jalur dekat kita kepada Allah. Salat jalur munajat kita kepada Allah. Semakin dekat kita dengan Allah, Allah semakin dekat kita. Kita dekat dengan Allah sejengkal, Allah sehasta dekat dengan kita. Kita berjalan menuju Allah, Allah lari menghadap kita. Apa makna? Hiduplah dalam kasih sayang Allah. Kemudian, musibah Allah karena kemaksiatan kita kerjakan oleh tangan-tangan manusia, maka Allah han akan geuangkat musibah nyoe melainkan dengan taubat. Mari kita bertaubat kepada Allah, ampunan Allah lebih besar. Semoga tanyoe beugeubi lé Allah husnul khatimah. Amin ya rabbal. Ma'ahu yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adzabil akhirah. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahummaghfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jaddina wa li jaddatina wa li syaikhina wa li masyayikhina wa li muallimina wa li muta'allimina wa liman lahu haqqun alaina wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wahsyurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'ban wa balighna fi Ramadan, balighna fi Ramadan. Muhammad. Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma astur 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 ummata Sayyidina wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu sallama tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbi man katsira. Walhamdulillahi rabbi tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbi tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbi man katsira. Walhamdulillahi rabbi tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbi. Jadi ureueng syik lôn nyang berbahagia, 10 jaroe tuh lé bahasa kadang gasa, roh mukuk-kuk, roh meudhot-dhot droeneuh, neumaklum mak nyang keunyan lôn. Watèe teukeudi neuundang Teungku Syukrullah.